No niin, meillä oli au FC Otepäällä au teha mäng Eesti parimate treeneritega. Mis tunne oli juhatada sellist nii-öelda maalt pärit meeste punti? Aitäh selle kõigepealt. Jaa, aitäh komplimendi eest. Ei, väga lahe oli selles suhtes, et oleks kõik mängijad igal pool nii usined ja püüdlikud ja täidaks täpselt neid asju, mida me neile rääkisime, et siis oleks nagu väga lahe. Mulle küll väga meeldis ja väga lahe kogemus. Ei, väga kihv muidugi, sest tegelikult on näha, et inimesed on südamega asjakallal ja kuigi te olete ju kõik arvastajad, eks ole, siis see, millise hingestatusega te mängite seda mängu, et siin on profidel ühteist näha ja kõrva taha panna, et ja noh, mida võib veel öelda, on kindlasti see, et aastalt aastasse tase tõuseb ja ka ütleme see 4., 3. teise liiga tase tõuseb, et siin oli jalgpalli juba kuhjaga. Te käisite, külastasid ka treeningul FC Otepää mängu ja kui te nägite nagu treeningut ja tänast päeva, et tegelikult mulle vähemalt tundus on meeletu progress, et see nagu tundub imetlusväärne. Aga see treeningu eesmärk ongi, et saasi edasi läheks. Jah, et noh, treeningul oli siin, et siin oli see tuubli meeskond oli ka, et oli jõudsid palju inimesi ja aga jah, et mängus, noh, mina ütlen, et ma küll ei peaks, ma imestin, et miks te nagu tabelis nii allpool seal olete, et kui te nagu niimoodi kogu aeg suudaksite mängida. Jah, ja oluline on, eks ju, trenni teha, et trennidega arenetakse ja kui kohal käiakse ja kokku mängu veel paremaks saab muuta, siis noh, ma arvan, et see meeskond kindlasti peaks olema selles liigas tabeli tipus ja miks mitte püüdlema siin mõne aja möödudes nagu järgmist liigat. Aga kui rääkida miinustest, et mida peaks meeskond rohkem veel oskama võrreldes meistriliiga mänguga, et mida need mehed seal paremini teavad, on kiiremad, on tugevamad? No vaata, siin nii üheselt sa ei saa vastata, eks ole, et siin on nagu ju kõiges, et kui me räägime mängukiirusest, mängulugemisest, ütleme need taktikalised nüansid, tehnilised nüansid ja nii edasi, et noh, ütleme nii, et teie võistkonnas on ju väga palju erinevate spordiala taustaga inimesi, eks ole, ja mis teie võistkonda iseloomustab, on väga korralik selline füüsiline võimekus, ehk mille peale on, ütleme, teie puhul nagu hea seda mängu ka siis üles ehitada, et ära kasutada teie sellist nagu vastupidavust ja head kiirust ja aga nüüd ütleme, noh, selles mõttes neid asju nagu ei saa võrrelda, et noh, ühed jahed teevad ikkagi juvata päevast päeva seda tööd ja treenivad 2 korda päevas ja teie jaoks on see hobi, see on fun, ainu, ja see on kõige olulisem, eks, et see peabki olema, et kui sa tuled mängima, siis sa pead sellest saama naudingu ja see peab olema sul rõõm, et see peab säilima. Kurad, nii oleks ilus lõpetada, rõõm peab säilima, aitäh meie!